Mister Dalaria. Denai bagaimana jauh Udah tahu beribu hati lidah udin tajam membunuh kasih kedua amu haden mati lidah udin tajam membunuh kasih kedua amu haden mati denai indah yo kama binatang tapi unik labu rasangko lah dan coba tahan paraga nanduna sana den takana juo lah dan coba tahan paraga nanduna sana den takana juo walaupun lah dilukoi kotare tamparan uji biarlah denai tahan tidak denai boleh walau pada hatara padu sana nanti lawan mencari baju di badan dan kamalu kita jual. Denai bagaimana jauh Udah tahu beribu hati lidah udin tajam membunuh kasih kedua amu hadan mati lidah udin tajam membunuh kasih kedua amu hadan mati
Duna sana aden takana juo indaka aden lagi putuikan ia terima duna sana wala uni maraso dia naik konda abaguno dia ladene bujang hati ijazah sampai mana rodanda walaupun lah dilukoi aku kare akan barat uni biarlah denai tahan indah ke denai bale walau pagi hata raso aduh di sana dan dilawan bangsa dia baju di badan dan kamalu kita jual mencari baju di badan dan kau malu gitu.